köpeklerin insanların en iyi dostları oldukları söylenir. Aslına bakarsanız hem kediler hem de köpekler en iyi dostlarımız. Özellikle sadık olduklarında. Görme engelli insanlara rehberlik eden evcil hayvanlar hakkında kalplere dokunan güzellikteki haberlere mutlaka denk gelmişsinizdir. Tam bir sadakat göstergesi olan hikayeleri okumuş da olabilirsiniz. Bu sadakat çoğu zaman normal bir insanın görebileceğinin ya da gösterebileceğinin bile ötesine geçer. Çoğu zaman tehlikeleri bizden önce fark edip bizi görünmez tehlikelere karşı uyarırlar. Ama bazen bu uyarılar faydalı olduğu kadar ürpertici de olabilir. İşte karşınızda sahiplerinin göremediklerini gören ve bu tavırlarıyla ürpertici anlar yaşatan 5 evcil hayvan. Odadaki hayaleti hisseden köpek. Dünya üzerindeki pek çok kültürde ve antik inançlarda köpeklerin diğer tarafa ait ruhani yaratıkları görebildiğine dair inanışlar yer alır. Bu çoğunlukla ruhları hissedebilme yeteneği ya da ölüler dünyasına giden yolda rehberlik etme olarak adlandırılan psikonomlarla açıklanır. Dünya üzerindeki pek çok kültürde ve antik inanışlarda köpeklerin diğer tarafa ait ruhani yaratıkları görebildiğine dair inanışlar yer alır. Bu çoğunlukla ruhani hissedebilme yeteneği ya da ölüler diyarına giden yolda rehberlik etme olarak adlandırılan psikonomlarla açıklanır. Yunan mitolojisindeki hikayelerde ölümle yaşam arasında duraklayan Hekatae 3 bacaklı bir köpek yol gösterir. Eski Mısır'a baktığımızda ise köpek başlı bir adam şeklinde tasvir edilen Anubis figürlerini sıkça rastlandığını görürüz. Bu köpeğin davranışlarına bakarsak eski insanların bu inançlara nasıl kapıldığına anlam vermek pek de zor olmayacaktır. Videoda oturma odasında bulunan köpek bir anda havlamaya başlıyor. Gözleriyle bir şeyi takip ettiği açıkça belli olan köpeğin neyi izlediğini insanlar olarak göremiyoruz. Perili bir evde yaşayan kedi George. George son derece cesur bir kedicik. Sahibinin göremediği şeyleri görüyor, dikkatlice takip ediyor ve uygun anı yakaladığında saldırmaktan da çekinmiyor. Gördüğü şeyin ruh mu, hayalet mi ya da başka bir şey mi olduğunu algılayamasak da öncelikli olarak gördüğü şeyi anlamaya çalışıyormuş gibi davranıyor. George'un tavırları kesinlikle kedilerin de başka boyuttaki canlıları görebildiklerine dair söylentileri kanıtlar nitelikte. Gördüğü her neyse onu rahatsız ediyor olacak ki George onu evden çıkartmaya çalışıyor. Sahibi George'un gördüğü şeyin hayalet olabileceğine inanıyor. Çünkü zaten oturdukları ev perili olarak biliniyor. Hayaletten korkan köpek. Bir dahaki sefere havlayan ya da hırlayan bir köpek gördüğünüzde bunu sizi bir şeylere karşı uyarmak amacıyla yapıyor olabileceği ihtimalini de aklınızdan çıkarmayın. Sahibi videoda gördüğünüz siyah köpeğin daha önce hiç hırlamamış olduğunu iddia ediyor. Videonun çekildiği günse garip davranışlar sergilemiş. Hırlamaya başlamış, yatağın üzerinden geçmeyi ve koridora gitmeyi reddetmiş. Sahibi köpeğin olayın olduğu gün sıkıntılı göründüğünü ve ara sıra dönüp kendisine baktığını anlatıyor. Başlarda köpeğin halüsinasyon gördüğünü düşünmüş. Fakat daha sonra sorunun koridorun sonundaki köşede duran Mısır heykeli olduğunu fark etmiş. Kim bilir belki de heykel aracılığıyla bazı ruhlar köpeğe görünmüş ve onu korkutmuş olabilirler. Aynı olay yaz aylarında bir kez daha tekrarlamış. Sahibi heykeli ortadan kaldırmak adına bir şeyler yapsa iyi olacak gibi görünüyor. Hayalet gören Skywalker. Skywalker isimli bu köpek kötü anlar yaşamış. Merdivenlerin başında otururken bir anda sanki merdivenlerden inen bir şey onu kovalıyormuşçasına koşmaya başlamış. Peşindeki şeyden kurtulmaya çalışır gibi evin içinde çılgınca hareket etmeye devam etmiş. Sonrasında peşinde olan şeyin ne olduğunu bilmesek de ondan kurtulmak için üst kata çıkmış ve sahibinin tüm çabalarına rağmen duvarın arkasına saklanarak aşağı inmeyi reddetmiş. Paranormal köpek Dossi. Eğer paranormal olaylara inananlardansanız Bosi sizin için ideal bir ev arkadaşı olurdu. Sahibi Bosi'nin herhangi bir şeyden rahatsız olmadığı sürece ev içinde asla hırlamadığını ve havlamadığını söylüyor. Aslında rahatsız edilmekten kastı paranormal olaylar. Ev sahibi evin bir odasında bir hayaletin yaşadığını inanıyor. Normalde havlamayan Bosi geceleri yatak odasında havlamaya başlayınca ev sahibi kayıt almaya başlamış. Kayıtlarda Bosi'nin aniden gözleri açılıyor ve sanki bir şeyleri takip ederken bir yandan da havlıyor. Sizce de durum son derece ürkütücü değil mi?